Uninzi lwezikolo kwiphondo laseMpumalanga zisavalile ngenxa yokushokoxeka kwezindlu zangasese ezisemgangathweni. Ezizikolo kunyanzeleke zivalwe ngenxa yokungakwazi ukuyithobela imigqaliselo yentsholongwane ye-corona. Izindlu zangasese zesisikolo azikho semgangathweni, yaye loo nto ibeka emngciphekweni ukhuseleko lwabafundi nootitshala. Loo nto ke ithetha ukuba abafundi baka-grade 12 baseza kuhlala emakhaya. They are not going to come back to school. The situation is very bad. The toilet is on a very bad state. They are in danger. Kwisikolo samabanga aphantsi iMaqhekeza primary nalapho imeko ayigqinyisi mathe. Izindlu zangasese zigcwele amaphela. Lapha phakathi kunamaphela amakhulu namaphela amakhulu ayalumana ayobaluma ababangele ukugula nawo. Becela i-department ingenelele. Ukanti imanyano yootitshala isatu ithi le meko yezikolo zasenkomazi ikho kwizikolo zonke zasemaphandleni kweliphondo. Le nkinga yezikolo ezingalunganga ikhona lapha eMpumalanga. Siyayibona lapha eside eNkomazi, ikhona ngapha eBushbuckridge ebuhlabela and nangale bomkhondo buvakeristroom ikhona le nkinga leyo. Isebe lezemfundo lithi le meko iza kulungiswa kungekudala. Appointile service provider uzoqala abakhele isikolo and kule ikolo ezinye eziyi2 siziku-process of-appoint ama-service providers bazowakhela labantu ikolo as a long-term relief. Zonke ke izikolo ezinomngeni weziseko zophuhliso ezingekho semgangathweni kulindeleke ukuba zidibane nesebe lezemfundo ephondweni kungekudala.